Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Shah Hussain, Arakan News Agency torfóttu, zeén Arakan Today asé, híbar mazé aijja uggwá exclusive interview loi aiccí tuáñrar muntu. Arakan Rohingya Union, ARU r Director General Doctor Wakaruddin aijja añárar fúañti asé ehón. Ehón giyé de time inor mazé añárar koumor masala loiyóre, íba hoçé hoçé giyé ar koumor aham ki ki mamala loiyóre íba duraduri goijjé, yíanor babote incállah añára zani faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Doctor sáb. Wa alaikum salam. Beci cúkuriya Doctor sáb, one añáre time diyé de yíanolla. Onor loi to añárattún interview aró yar age gorón accíl, lekin onor mosrufiyat loi beci duraduri dahá zar. One Malaysia kissú, Turkey kissú, Amerikar State Department e duraduri gorór. E noya bosór cúru óilo ti 2017, ei time ibár mazé ek mac giyé goi takriban. Ibár mazé ki ki añárar koumolla development one goríbolla duijjó ekkán gorí añárar hoóna tuli. Accá, e bosór 2017 January dóri kissú ham gorá giyé, Amerikar mazé noya administration aiccé, Trump administration aiccé, to híbar mazé adase odode Obama loi ar Obamar átor mazé zeilla accíl héilla ar ham gorí fari fán kissú ham gorá giyé, State Department za giyé, beci important manúic ókkol loi dahá óiye. To Rohingyar babote ei Arkanor mazé 16 tarík dóri, October 16 tarík dóri zein cúru óiye, inor babote aró update diya giyé. Tar bade in bade United Nations, UN or mazé zaiyóre héçe kissú meeting óil. To meeting ibár mazé adase odode update in diya giyé. Tar bade yar bade adase invitation accíl, giya Rohingyar babote adase OIC CFM or extraordinary session óiye de, Malaysia mazé, híbar babote invitation accíl. To híbar babote héçe gelam, giya State Department meeting bade, híbar bade. Zaiyóre adase héçe, adase bout kissú ham gorá giyé, híbar mazé, adase, tar bade kintu Turki giyé de. Accá, tóile Doctor sáb, zettó one Malaysia mazé giyé hoór, añára kissú anik hotá fúni de ar kissú document ókkol añárar átor mazé laiggé. Yían hoitó sailé zeén Malaysian hókumot asé, foreign minister or torfóttu tuáñlla kissú dawotnama card ókkol foóñiccíl tuáñrar átor mazé. Lekin taajjubor hotá óilde ki, tuáñrar zeén open conference accíl, íbar mazé honikka no dekí, añára yó gom gorí media through ar zeddúr añárattún zasai accíl, tuaibar kucíc goijjí, lekin onoráre dahá no za íbar mazé. Ehón invitation Malaysiar hókumottú aiccé de híyan óiye de, ekkán letter. Ji. Adase foreign ministry ttú aiccé, to dawot diye opening session or mazé. Ji. Tar bade añí zaibar ek din agottún uggwá message aiccé añáre, añárar adase group or through li, ar añár adase Malaysiar intelligence line loi direct contact nai, kintu añár adase manúic añár officer assistant hísabe adase añár loi office loiyóre, tará loi contact asé. To Malaysiar intelligence e information diye de, hodún adase serious mamala. Mamala ki óile, adase ehón security, Doctor Wakaruddin or security concern asé. To hone hone bule ki lekí. To añí wafes juwab di, híyanor mazé hoiyé de añár office or through li ze message aiccé añáre, kintu juwab di félai adase Malaysia intelligence ore. To añí hoiyé de ki thík asé, añí aile adase Malaysia aile, añí tará loi dahá gorí fusár sai. Tará loi hotá óiye Malaysia foóñsi ore, tará loi meeting óiye, deputy intelligence chief ar tar assistant tará dui. To tará adase zair goijjé, hon adase open session or mazé keéngorí zaiba. Ere adase manúic, hono security nai, hote thík asé, open session or mazé zai faijjum. Ji. Kintu adase ende public ottu guli no faijjum, special security za foribo. Héen hoiyóre tará adase, tará fusár loiye ar to ekkán jinis, in hontú óiye de. Ar hone Bormattú óiye hukumot, Bormar hukumot. Endilla jinis ekkán añárar átot to laiggé ze, uggwá ARU group ottu ekkán faiyí, WhatsApp or ekkán message, security problem asé hoiyóre onolla, onorore kissú hamlar warning asé hoiyóre. Hondilla problem accíl híyan añára kúri kiyá no hoór ze one? Tuáñra yían hontú faiyó? Añára ze kissú zeén ARU group ókkol asé, héçe añí faiyí ze jinis híyan, ekkán WhatsApp or ekkán photo, onorore security problem hoiyóre ekkán añí jinis faiyí. Amerikar takriban intelligence endilla mikká jinis ottún. Lekin yían ki hoitó? Híyan hoitó asé de, toi añár Malaysia de asé intelligence wala dehá óiye. Fousi Mogor foila Amerikar embassy za foijje, Amerikar embassy ttu añáre call diye, de asé FBI e. Toi FBI loi añáre dehá óiye, dehá ói baade FBI e de asé añáre kissú detail diye, hoó de einla Malaysiar intelligence loi añáre tará hotá hoór, einla uggwá hamla mikká area security reason. E hamla kintu one cílde homoddu zai. Mogor hí baade asé naki tará ehón tará fusár loi de. Ji. Añí taráttu fusár loi de, tuáñra hontú aiccó ibá kene faiyó? Hé. Tará uncover goijjé. Ibá tará fusár hoó de ki ibá hoó de Borma hókumottú aiccé né, Borma intelligence ottu aiccé né, hono Mogottu aiccé né. Añí saiyóre hoó de añí te tará no goríbo. Asé híndilla age attempt no goró honikkáre. Iín añára koumor bútottún. Iín añára koumor bútottu kissú maincé cótani gorí dibo, tará en hoi. Toi tará hoó de, añí hoó de tuáñra giyan goijjó, sinta no goijjó, hín de asé behar hotá, hín de asé andake hangama gorí de. Disturb gorí felo, ei ar disturb gorí felo. Añára koumor hotá bútottu, ji, ji. Toi hangama gorí de. Kella hoile, age hotá yián no hoi, Indonesia maze uggwá conference ot gelam de. Hé. Anti terrorism hé, to maze hodún security mamala óil hé. Kintu FBI añáre contact goijjé, kintu honi public ore zair gora no za. Ji. Te ibá mamala solde yián no, ibá mamala solde bout deri ór, Indonesiar conference ot dori ór. Ji. Te Amerikar FBI follow gorer ibá, Indonesiar intelligence loi, Malaysiar intelligence loi, tará loi coordinate gorer. Te tará, añí tará hoi de, iín de asé fáñcera jinis, iín maincóttu himmot nai gorí fella, iín añára koumor bútottu cótani gorer de. Toi de asé, ei ar against e en hoiyé, tará híyan no mane. Tará hoó de ki, añára hár jinis ore seriously loi. Toi tottú seriously lowa foribo, en hoiyé. En hoiyé de asé, toi tará ibá, toi yián maze, hé din añáre, ei, añár hotel ottún security din done, dui zon security añáre barai loi añáre foóñsai di, añí za hámaká zaiyum, zaiyum buli hoiyé, hore opening session maze. Toi opening session maze hé security dusra rasta tu gola fere, tuáñttu kissú tiya, tiya, tiya accílam ere bare, security ar fuañti accíl, ar fuañti ta hotu no táki tará, hotu dure dure táki. Tará monitor goijjé, toi héçe asé badge or ham tam gorá giyé kissú. Toi héçe ekkán jinis or maze, héçe, OIC r tu invitation ekkán accíl. Yián fai zai. Yián babot fore hoiyum. Héçe OIC invitation yián or maze asol maze OIC zettót maze añáre ARU delegation hotá hoiyé, añí sairgó masor maze nam dilam. Añár nam dilam, Abu Salman GRC ttún, Mustafa Farid ARU ttún, tarfore Abu Siddiq ARU ttún, and ERC ttún Doctor Kubair or nam dilam. Fañs maincór nam dilam, taráttu passport aport copy, taráttu passport copy topi loiyé, loiyaré OIC maze submit goijjílam. Toi Doctor Kubair ai no fare, toi baki inde saiccé uwá héçe. Toi añí tarare tuailam héçe. Tuaito gelam de héçe, ítara bóle office ottu dorozar maze asé, héen hoiyaré giyé de héçe Ruáingga, dhal gorí Ruáingga. 100-200 Ruáingga óibo héçe. Hín óile aijja dehá óiye, añí tarár manúic asé hoi no fari. Kiyólla security problem to, añárar koumor to aiyóre to problem to, aiyóre no hoi giyé. Toratori security ye, Malaysian security hoi fare, añára toratori niye goi. Alada gorí niye goi. Zaiyóre, Abu Salman tará fuañti alada gorí hotún boiccílam. Toi tará añáre hoiyé de ki tui ere public or maze no zais, añáre alada gorí feribi. Toi híba baade de asé, añáre tará hoiyé de ki manúic, Ruáingga manúic ókkol fisóttu gólibo, tui híba fuañti no gólis. Toi héçe añí ebbar duibar gelam de, añáre tará warning diye héçe héndilla public ot no zaibolla. Toi añáre dusra zagattú gólaiye, gólai de taráttu specific zaga asé bútore. E security reason olla buli ore, añár de asé ere muúntu itarár 10 zonor fuañti no bowagara, añáre ek hañsar maze bowagara iye. Toi héçe añí de asé special zaga accíl, tará añár fuañti security dine no accíl. Ji, ji. Toi in Doctor Hasan tará hoi fare, OIC ttu beggún hoi fare, Doctor Hasan tará fusár loi añáre security in tará fuañti ki gore, Doctor Hasan hoiye, endilla endilla mamala. Toi Doctor Hasan hudun añáre suggestion di, security r babote samne OIC loi hotá hoibo, security r mamala loi. Toi yián koumor bútore manúic hóraf ói giyé goi, cótani gorí der. Toi yián baade, híba baade open session, híba baade beggún zai fare, zai fare. 100-200 Ruáingga. Koumor bútore hoilla cótani goijjé fán laren de tuáñttú. In beggún kissú point ókkol, intu Europe turopottú hodo yar opposition plus de intu aiyé dóibo. Toi héçe de asé, in lehalehí gorí wai tará beci. Añí ageyó, añí toré hoi, eçé añí United Nation maze lekí, hodún fuainde. Gura gura politics gorer de buli, buijjón né? Toi Europe ottún. Toi giya de asé State Department maze lekí. OIC maze lekí. CFHD, Center for Humanitarian Dialogue or maze leikké. Hín lekíle tará letter ókkol faile, ARU babote, DG r against e añáre tará hín dahá. Hín le dase fañssán sóuwan dahá giyé, ar no dahá de zaga táibo. Hín hoi no fare horore diye, iín deháiye, last to horore de letter maze hoiban, safai goijjé hoiban. Muslim Aid, London or maze. Muslim Aid or maze, ar ARU pad loiyare, ji. Añár góror address diyore, maze. Hoó de Doctor Wakaruddin háilla aiyér, ibe tiañ tulte aiyér, ibe dase corruption, ibe tiañ foicá dase giya goribo de, ei dase corrupt goribo de. Ji. Toi yá to zanai dite. Toi añí tarfor din giyírar, añára dase London or maze Muslim Aid e dahái, sai hoó de, hottar hotá ziyan? Deri no, beci deri no, mani mas, 6 mac deri. Accha, 6 mac, accha, accha. Toi hozai hoó de letter maze dahaiya. Mas, 6 mac, ek bosór hañsé óibo. Hí sole de, letter maramari sole de bout deri ór. In dase 2, 4, 5 bosór letter mare de. HD maze letter iyan dase 3 bosór age. Toi letter hín dase hoi fare de, hoi fare de, hoi no fare de bout asé. Toi híta hoó de corruption hoó de, tiañ tulte de, tiañ hoó de abuse gori fela. Taré CEO, Muslim Aid or CEO ye hoó de Doctor Wakar, hoó de tui aijja president óiyo de, Muslim Aid or president óiyo de, Amerikar maze banai de tore aijja 3 bosór óiye. Tui honodin uggúa tiañ no magos, añára tore hono uggúa tiañ no diyo. Te iín ki? Hoó de tiañ tulte aiyér buli hoór, tiañ age diye de, hoó de tore hoó de, hín hoó de nizor personal hóros gori fela, iye kiya abuse gorer hén hoór, mane tuáñra hoi fariba. Hín ki mamela? Tará asé deri, te hín dase zitara leké, hítara dase credibility zargói deri, hítara nuksan nize gorer. Ya security ibá goijjé de Malaysia loiyare, ere moi dase giyóm de ibá maze goli toli no fare mane hén no loibo deri. Te Malaysia no ibá seriously lo. To Allah dile, ekta hotu gole ar dusra zaga maze alada gori rakí na ar. Ji. Tar bade yián bade meeting de ibá open public or meeting. Ji. Toi uggúa dase minister ókkolor meeting. Hí duwa baze gúm buijjá. Uggúa de binna 11. Accha, añára ekkán gorí hañzi no zaibo goillá, tuli añára motto wafes ya, OIC r meeting or maze agi giyé. Zenno tuáñre OIC ttú ekkán dawot nama dil. Hé. Yiánor mani ki, yián kiyólla dil de, alok ki, ya uán ki, zen Malaysia ttú dil dawot nama, yián loi hono forok asé naki ek dil ekkán? Forok asé, forok asé. Hé. Malaysia ttú dawot nama diye de yián, Malaysia Prime Minister Najib e speech de diba, mui uri bella buli. Hé. Zen naki bout manúc ókkol uththé. Accha. Mane, bout Rohingya koum uththé. OIC de dawot nama